70 ӕвзонг хъазахъхъаджы ард бахордтой ӕмӕ систы ӕхсӕнады ӕххӕстбарджын уӕнгтӕ. Ардхӕрды размӕ сын Хохы Санибайы аргъуаны уыд кадджын аргъуыд. Рауад дзы ӕцӕг бӕрӕгбон. Цины мадзалмӕ бафтыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ равдисдзыстӕм. Цард Фыдыбӕстӕйӕн уыд Хуыцауӕн, кад ӕмӕ намыс никӕмӕн. Уый у хъазахъхъӕгты девиз. Сӕ ном бахъахъхъӕнын цардӕй зынаргъдӕр у. Афтӕ хъуыды кӕны Болататы Ӕхсарбег дӕр. Дыууын азӕй фылдӕр ӕнувыд у хъазахъхъӕгты фарныл. Сӕ рӕнхъытӕм бахауыны размӕ нӕлгоймаг йӕхи саргъуыдта. Лӕг йӕхимӕ уыцы бӕрны куы бахиза, уӕд кӕмдӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсы. Хъуыды кӕны, дзуапп дӕтты, йӕ алы къахдзӕфыл дӕр хъуыды кӕны. Ацы бынат равзӕрстам уый тыххӕй, ӕмӕ кувӕн бынат у. Нӕ фыдӕлтӕ аргъуан арӕзт ӕрцыдис ӕртындӕсӕм ӕнусы. Хуыцаубоны Хохы Санибайы уыд кадджын бӕрӕгбон. Республикӕйы алы районтӕй 100 адӕймаджы бӕрц ӕрӕмбырд сты бынӕттон аргъуаны цур. Стырӕй-чысылӕй хӕххон цӕугӕдоны сӕхи цынадтой. Цӕмӕн куы бафӕрсӕм, уӕд хъазахъхъӕгты ардбахӕрды ӕнӕмӕнг фӕтк у аргъуыд райсын. Бирӕтӕ се нкъарӕнтӕ не мбӕхсынц. Ну, бон адтӕй хъӕбӕр сатӕг бон, уазал адтӕй, фал ке нӕбал ӕрцудӕй ачи хабар, уой туххӕн ба нин цидӕр ӕнахур гъӕри уоди хурфӕ хайдзӕнӕн номбӕл, цӕмӕй нӕ хестӕртӕ куд рӕсугъдӕй хастонцӕ сӕ гъуддаг, куд ӕгъдаубӕлӕй кодтонцӕ, уой ӕз дӕр идарддӕр хеуотӕ хӕсдзӕнӕн. Ахӕм мадзал Хохы Санибайы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд. Хъазахъхъӕгтӕн раарфӕ кодтой атаман, ӕхсӕнады хистӕртӕ, ныййарджытӕ, кадджын уазджытӕ. Райсдзыстӕм нӕхимӕ сабырдзинады хъахъхъӕныны бартӕ рӕвдауӕндонты, уый фӕстӕ рынчындонты. Архайӕм, цӕмӕй нын уӕлӕдарӕс дӕр уа, техникӕ дӕр нӕм цӕмӕй уа, уый фӕстӕ гӕрзифтонг цӕмӕй уӕм рацитӕй. 2005 азы йӕ тыхы бацыд хъазахъхъӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕн закъон. Ацы азы июлӕй фӕстӕмӕ та ма сӕм бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр хъазахъхъӕгтӕ лӕмбынӕгдӕр цӕст дардзысты муниципалон объектты ӕдасдзинадмӕ. Уыимӕ хъахъхъӕндзысты паддзахадон арӕнтӕ дӕр. Фыццаг хатт хъазахъхъӕгтӕ ӕрбацыдысты ӕгъдауы фӕдыл. Уыдис тынг рӕсугъд ӕгъдау. Ӕвӕццӕгӕн баззади фыдӕй-фыртмӕ хъазахъхъы хсӕн уырыссагау хуыйны присяга, иронау та куырдуат. Ӕмӕ уыцы ӕгъдауы мидӕг рӕсугъддзинад равдыстой. Фӕлтӕрджын хъазахъхъӕгтӕ ныр ӕфсӕддон-патриотон хъомыладыл ахуыр кӕндзысты фӕсивӕды ӕмӕ сӕ рӕнхъытӕм кӕй райстой, уыдоны. Сӕ размӕ лӕууы бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕ куысты сӕйрагдӕр у фӕсивӕды чырыстон дины домӕнтӕм гӕсгӕ хъомыл кӕнын ӕмӕ хъазахъхъаджы ном бӕрзонд хӕссын. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.